Hello mayam, ngasichu Galaxy Story Times na mayam gidamakta yamna nungairaba animation phunga wari ama puduna lakchari. Mayam na wari asi tabiraba matungda nungai natra nuaite haiba adu comment amamam pibiduna aikhoi gi channel asibu pung thogot piramo. Adudi mayam matam yamna manghandabida wari asomda mai onselasi. Wari asi ngasi degine chahi kaya gi mamangi wari ni. Thaina mamangai da khungang amada Jot suba imung ama lerami. Hairiba imung asida jot suriba mapa amadi machanupa makhoi ani lerami. Nongmadi ikhang khanghaudana jot suriba nupa asigi machanupa asina mapada sumna hairaklami. Madudi baba aigisu yamna masak naiba amadi yengbada pungning huna phajaba thang suri ama sabiyu haina machanupa aduna mapada haijarami. Machanupa na pamna demand tawriba suri edugi matangda mapana machada sumna hairami. Karigino ibungo nahakna suri sawana hariba se thang suri saraba matungda thang adu yamna thauba maramna mingonda sokpa panba amadi kudong tiningai oi maram asina thang suri saba se aidi sahaningde ana hairami adu moinamak mapa adugi wahangi pakhum moina machanupa na asumna hairami madudi baba ai adu ada khangde aina pamjariba suri asi sabiyu haina ningai hanjan tawrami asigumlobu machanupa asigi puba thangba ngamloidobo ningai asida mapa adu khangba ngamdabadagi thang suri phajaba ama sarami Jot suba mapa asina sariba thang suri asi asuki matik phajai amadi yamna thauba thang suri ama haibadu oirami madudagi saba loiraba phajaraba thang suri edu mapa aduna masada sinarami aduga mapa aduna machanupa da asumna gyan tanaba haibirami madudi ibungo thang suri asi yamna thawi maram asina thang suri asi mafam matam chana sijano karisu kanadabada arembada matam manghanduna thang suri asigi mapandagi fatanungda thokpa thabakti sijanaganu haina mapa asina machanupa asida gyan tahalami adumoinamak mapa ibungo asina machanupa asida thang suri adu hek sinakhiba mikuptagi machanupa adu yamna ichang thoba amadi mapangan kallaba nongsa amagi saktamgum mapada thang suri aduna em tawduna mapada asumna hairaklami madudi baba ngasimak aikhoi lam asigi ningthau asigi manakta chatpiduna ningthaugi machanupi adubu aigi loinabi taloi oinabagidama haibirucho karigumba babana aina haribo wafam asi ningthaugi manakta chatuna haibidragadi bababo aihakna ngaksam amadi hakchang ani adu tongan tahanduna hatkani haina kihallami asigumlaba tabada tu chungningai oiraba machanupagi machindagi tholakliba wafam asi tabada mapa adu asuki mating hainingai leitana thamoi sokpa amadi mahakna khanjaruriba wafam adugi onna tainabada machanupa aduna tawthorokpa mawong mato asida jot suba mapa adu khanjarami madudi karino aigi chanupana ngasi tawriba mawong ase karigumba aihakna Ichanupana pamjariba thaba asi ningthaugi manakta chatuna hairudrabadi ichanupana aibu hatpa adu natragana aihakna ningthaugi manakta chatuna ichanupana pamliba wahi wata sing asi ningthauda phongtokluba matamda aihakpu ningthauna amu hatpa karino aihakna tawgadoriba se haiduna mapa adu makokta makhut haptuna tawpham chapam khangdaduna mafam amada ngaihak phamthaduna wakan khallami madudagi mapa asina wakhan sangna khallaba matungda mahakna final decision ama leplami madudi aihaki chanupana halaga sirasu siba aduga ningthauna halaga sirasu siba masida ijat laina sigadawa misi ama hairagadi masida ichanupana pamjariba wafam mayam asi ningthauda haijaraba matungda ningthauna halaga sikhiba aduna ijat laina siba misi haibadu oirani haina mapa adu makhutta potyom ama jomchalaga mahak mayum adudagi thokhinaba honarami aduga mahakna asumna machanupa aduda hairami ibungo aihak nahakki ningai ase ningba thungnabagidama ai ningthaugi manakta chalukhige nahak yum asidagi chathokunu phajana gyan tana leiramu ningthauna aihakta kari dandi pirakpa amadi nahakna haijariba wafam adu ningthauna accept tawbirakpra haiba adu ai hanglurage nahak gyan tana leiramu hairamlaga mapa ibungo adu mayum adudagi thokhirami madugi matungda jot suba mapa adu machanupa adugi ningai adu ningba thungnabagidama mathamoida thauna amadi pangan hapaga loinana ningthaugi manakta dadi yauraga machanupagi apamba adu hairurage haina ningthaugi konung adu tamna laktuna konung adu yorba matungda ningthaudugi manakta changchalaga mahakna machanupana pamjariba wafam mayam adu ningthau adu da haijarami ningthau adugi machanupi adubu mahaki machanupagi mamong nupi oijarage haiduna lakliba asi kayada ngamkhraba misakno haina ningthau adu mamitta mairik pi hauna sawbaga loinana mahakna phamamliba singasan adudagi haugalaglaga mahakna jot suba lairaba nupa aduda asumna hairaklami madudi he lairaba jot suba nupa nangmagna aigi famda aigi chanupibu namong nupi oijage haijaba aduk nathongna laina aigi ningthaugi konung tana laklaga nahakmagna asigma wahi wata haiba asi ai ngaktawa ngamde wahi asi hairiga ningthau aduna
ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯛ ꯇꯧꯉꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯉꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯇꯥꯍꯜꯂꯨꯑꯣꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯄꯪꯕ, ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯒꯠ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯦꯝꯃꯒ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯟꯗꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯖꯣꯠ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯅꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯤꯟꯁꯨ ꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯩꯁꯨꯁꯨ ꯇꯦꯛꯇꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛ ꯐꯖꯅ ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯈꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯂꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯖꯣꯠ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯤꯟꯒꯅꯤꯅ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯒꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅꯁꯨ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯁꯤ, ꯍꯦ ꯖꯣꯠ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗ ꯑꯩꯈꯣই ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯖꯣꯠ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯠꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯁꯣ ꯎꯠꯄ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣই ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯦꯛꯁꯦꯞ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯤꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯟꯅꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯗꯤꯁꯇꯔꯕ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯂꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯣꯠ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯇꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯇꯤꯟ ꯆꯣꯠꯊꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯟꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯥꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯡꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯪꯂꯨꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯤꯔꯝꯒꯗꯕꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯥꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯖꯣꯠ ꯁꯨꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯖꯣꯠ ꯁꯨꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯖꯣꯠ ꯁꯨꯕ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯨꯗꯒꯤ ꯖꯪꯒꯜ ꯇꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤꯅꯥꯀꯟꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯖꯣꯠ ꯁꯨꯕ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯣꯏꯖꯦꯠꯇ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯝꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯃꯅ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯩꯐꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯥꯎ ꯐꯨꯜꯗ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯃꯩꯐꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡ ꯁꯥꯕ ꯕꯣꯔꯥ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯂꯧꯈꯠꯂ ꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯖꯣꯠ ꯁꯨꯕ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨ
lairaba mapa macha ani duna nupa aduda haijarami madudi he mahasoi nahakna aikhoigi mitmangda uliba thodo asi aikhoigi oinadi yamna angakpa punsida thengnadriba thodo ama haibadu oire maram asina nahakna heriba mahai adugumna aigi ichanupa asibusu nahaki satra mo oina loksenbiduna nahaki mahai asi ichanupa asida tambiyu na haijarami asigumlaba jotsuba lairaba mapa asigi haijaba adu mahasoi nupa aduna taraga asumna pakum piraklami madudi he ahal loraba nupa nahakna hairiba wafam ado aihakna accept tawba ngamde maramdi mafam asidagi khara changsallaga aigi guru laibani aigi guru da haijarucho aihakti nauna lakpa miyoi singbu aihakna haijariba mahai asigi tambibage ayaba pide maram asina lambi asigi manungda khara changsallaga aigi guru laibani aigi guru da haijarucho nahake nachanupa asi afaba mahai tamhanduna hena masak naiba miyoi ama haibadu oihangani na hairaklami asigumlaba mahai haibu nupa asi wafam asi taraba matungda lairaba jotsuba mapa macha ani du mafam adudagi tanglakpa lambi adomda amuk changsanduna tapna laklami asum tawna mahai hairaba nupa aduna hairakpagi matungina lairaba jotsuba mapa macha ani du hairakliba tanglakliba lambi adomda asum changsalami mapa macha ani duna asum lakpagi lambida lambigi chidai amada achauba khongnang pambi amagi makhada phamduna ngasai mahai hairaba nupa aduga chapmaraba nupa amasu mafam aduda phamduna makhongna mana mai hogatuna leiriba maifu waina madugi mathakta achauba khang amada jelebi hauhauduna makhut namana lakhutuna chaba adu lairaba jotsuba mapa macha ani duna mu urami madudagi lairaba mapa macha ani duna onsanduna wari tapna khanarami madudi yengo baba mamangda thengnakiba nupa adudagi hena sathiba mahai haibu nupa amasu mafam asida leire mahakna hairiba mahai asidi ngasai mamangda lehoriba nupa adudagi hena haibagi mawong matawni maram asina hairiba mahasoi asida aihakpu mahai tamnabagidama babana hainabiyo na hairami asigumlaba machanupagi wafam aduda lairaba jotsuba mapa aduna mahasoi nupa aduda sumna hairaklami madudi he mahasoi aihakna haki tawba ngamba natingna thawna adu aikhoina lakpasida ujare maram asina nahakna aigi ichanupagi guru oibiduna nahakna hairiba mahai asigumna aigi ichanupa asibusu mahai tambiyu haina request tawjarami adumoina mamangda thengnakiba mahai hairaba jadugar nupa aduna khumlakpa pakhum aduga chapmanana hairiba mahasoi nupa asina su asumna hairaklami madudi he ahal lorba nupa aihakki makhada mi loksanduna mahai tambiba ngambagi ayaba khudongchaba pide maram asina mafam asidagi nakhuna lakliba lambi asi kharaga sangna changsallo maduda aihakki guru leibani aihakki guru na nakhona haijariba du accept tawrabadi nahakki nachanupa asi soiduna mahai tamhanbigani na hairaklami asigumlaba mahasoi nupa du wafam adu tabada jotsuba mapa macha ani du murum sonaduna makhoi ani mafam adudagi tholaktuna amuk nupa aduna taklakpa lambi adomda amuk changsalami asum tawna mahai hairaba jadugar nupa aduna taklakpa wafam adugi matungina lairaba jotsuba mapa macha ani du makhoina lakliba lambi adugi maike adomda asum makhatana changsalami makhoina asum tapna lambi aduda changsalakpada ikhang khangawdana ngasai taklakpa jadugar nupa sing aduna makhoigi guru adu thengnagani haiba adu lambi adugi mataida achauba mahi panba ujao amagi makhada jadugar nupa ani adugi guru adu thengnarami makhoigi mahi hairaba jadugar nupa aduna achauba upambi amagi makhada mai chaktuna leiriba wainam natraga maifu adugi mathakta karigumba posa amada chuhing adu lolaga mahakna makhong namana tapna chuhing adu kothokutuna chini angangba sariba adu lairaba mapa macha ani dun ujarami asigumlaba mahai hairaba nupa asigi mawong mataw asida lairaba jotsuba mapa macha ani du machinda murum sonadana wa khanarami madudi mamangda thengnakiba mahai hairaba jaduga ani dudagi hairiba makhoigi guru asina hena haibagi mawong mataw asi aikhoigi mitmang masida tawriba mawong mataw asida aikhoina uba phangi maram asina tawriba mawong mataw asigi jadugar asi aikhoigi ining thaw aduna makhoigi punsida amuktaba hoba uramgiroi aduga loinana hairiba mahai si ichanupa nahakna tamsinduna ningthaugi mamangda ullabadi nahakna pamjariba ningthaugi machanupi rajkumari asi nahaki haibado soiduna oiba phanglagani hana mapa aduna machanupa aduda hairami madugi matung tarakpada lairaba jotsuba nupa aduna mahai hairaba jadugar nupa aduda asumna haijarami madudi he mahai hairaba jadugar mahasoi nahaki natik nathawna asi nahaki satra anina lambida thengnabada hairakpa adudagi aikhoina taba khangma ngamjare maram asina nahakna hairiba mahai asigumna aigi ichanupa asibusu tambiyu haina lairaba jotsuba mapa aduna jadugar nupa aduda haijarami asigumlaba lairaba jotsuba mapa asigi wafam adu
ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯔꯕ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯦꯛꯁꯦꯞ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯖꯣꯠ ꯁꯨꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯁꯣ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯅꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯔꯕ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯣꯠ ꯁꯨꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯖꯣꯠ ꯁꯨꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯦꯛꯁꯦꯞ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯁꯜꯂꯛꯈꯤꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯖꯣꯠ ꯁꯨꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯦꯟꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯡꯉꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯔꯣꯛꯀꯤ ꯀꯣꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯈꯝꯅꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯥꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯈꯟꯖꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯕꯕꯥꯗ ꯂꯪꯖꯔꯨꯔꯤꯕ ꯏꯔꯥꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤꯅꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯁꯔꯨ ꯁꯌꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯝꯃꯒ ꯀꯥꯆꯤꯜ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯦꯅꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯑꯃ ꯂꯧꯈꯠꯂꯒ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯔꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤꯕ ꯁꯔꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯧꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯆꯪꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯈꯣꯒꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯂꯤꯕ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯤꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯤꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯁꯥꯏꯠ ꯑꯗꯣꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯗ꯭ꯔꯤꯁ꯭ꯌ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯗ꯭ꯔꯤꯁ꯭ꯌ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯀꯤꯅꯥꯔꯒꯤ ꯄꯔꯗꯥꯔ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯨꯝꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯀꯥꯔꯄꯦꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯤꯅꯥꯔꯒꯤ ꯄꯔꯗꯥꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯐꯖꯔꯕ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯃꯥꯜꯂꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯣꯠ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯉꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯄꯨꯡꯉꯛꯇꯨꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯀꯥꯟ ꯀꯥꯟꯅꯗꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯨꯡꯉꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯪꯈꯣꯠꯂꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯟ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦ ꯃꯍꯥꯁꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯎ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯍꯤꯔꯝ ꯃꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯥꯞꯄ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯖꯣꯠ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯔꯝꯃꯤ
Asumna Josuba nupa adugi machanupa aduna mahakna mafam asida lakhibagi wari pumba adu amatta chithadana nupi aduda hairami. Wari pumba adu taraba matungda nupi aduna gyan taraklami madudi lakliba nupa asi asamba miyoini haiba adu. Madugi matungda nupi aduna numit kayani chaba thakpa phanglaktraba lairaba Josuba nupa adugi damakta chaba yaba haira kaya ama puthoktuna nupa aduda pijarami aduga mahakna asumna hairaklami madudi he pakhang nahakna lakpa matamda ka asigi mapanda maifugumloba wainam amada mai hauduna khang amada chuhingdagi chini angangba sungduna chariba misa adu atei kanasu nate aihaki babani aduga aihakna mahaki machanupini khangi aihakna nangna mafam asida laklibagi maram pumba asi aduna nahak karisu pakhatkanu aihaki babana nangoda jadu mantra kayama tambidrabasu aihakna nangbu tambigani haraga nupi aduna lairaba Josuba nupa adugi machanupa aduda jadu mantra kaya ama tambiba horoklami. Yadugar gi machanupi adu Yadugar nupa adudagi hena mahai haiba machanupi haibadu oirami. Mahakna lairaba Josuba nupa adugi machanupa adubu mahai jadu mantra mahakna hairiba adudagi hena tambirami. Aduga loina Josuba nupa adugi machanupa adusu Yadugar mahai asi tamningbagi mayaina nupi aduna taklakliba mahai khudimak takpaga haibaga mahakna dum hena khangba haiba henjalaami. Adudasu natana nupi aduna haira athum ahau amadi chabada hauraba posak kaya ama nupa aduda pijarami. Aduga atopa nakal amadana Josuba lairaba mapa aduna machanupa adugi wakhanda mahakna asumna khanjarami madudi aihakki chanupa adu sahi amadi phajalakle mahak mahi masingda hena pungning thongna pangan changduna mahi asuki matik changkholna tamlongkhigani maram asina aihak matam kharadi ngaikhige aihakki chana mahi masing phajana amadi jadu mantra phajana tamduna laklaga aikhoigi lam asigi nithogi machanupi asibu aihakki imong nupi oina soidana loksinkhigani hena wakhanda khanjarami. Asum tawna matam asum haujankhibana sahi ani pharaklami madudagi sahi ani pharaklaba matungda Josuba lairaba mapa aduna mahakki macha adubu unaruraga loksalurage haibigi wakhalonda mahakna thamlamba ngasagi Yadugar adugi manakta laktuna machanupa adu unaraga lauraga laknabagidama Yadugar nupa adugi manakta yoroklami. Hairiba numit adudasu lairaba Josuba nupa aduna mafam adu yorokpada ngasagi Yadugar nupa adu hai pambi achouba amagi makhongda phamduna ngasai mahakna chuhingdagi chini angangba sungduna lokthaduna chabagi mawong adu numittudasu Yadugar nupa aduna adumna tawduna leirami. Madugi matungda Josuba lairaba nupa aduna Yadugar nupa aduda asumna hairaklami madudi he Yadugar mahai hairaba punamaktage athoiba ngasidagina chahi anigi mamangda aihakna aigi ichanupa abu nangonda mahai tamnabagidamak sinajaramba adu ngasidi chahi ani mapung phajalakle aihaksu aigi tawgadaba ithau mangamna sangdabadagi aihakki ichanupa adu matamjana lawba lakpa ngamkhidre maram aduna ngasi mapa aina lakningai mikup asida aigi ichanupa adu aiga loinana chachakhrage haina Yadugar nupa aduda lairaba Josuba nupa aduna haijarami. Asigumlaba lairaba Josuba nupa adugi wafam aduda Yadugar nupa adu karisu matham oidana chungdana asumna pakhum piraklami ihe aidi ikaubu kaurure asuk sangnaba matamse aidi nangi nachanupa adu aigi mafam asida thamami haibafo kaurure aidi nongmagi ithaudang chuhingdagi chini angangba sungduna nongmagi tawriba thabaksing asina hena maru oiba maramna aihakti nangi nachanupa adu mafam asida lei haibafo kaurure nahakki nachanupa di nangna numittuda so londuna thamlamliba ka aduda leiramgani maram asina so asi aingondagi lauro aduga nachanupa adu unajaruro haina Yadugar nupa aduna makhutta paiba so adu lairaba Josuba nupa aduda piraklami madudagi lairaba nupa adu pakhatpaga loinana lawai luton satkiduna mahaki machanupa adu asuk sanglaba chahi ani sibu ka manungda thonglonsanduna karigumba chanaba posak amata phawba pibidana asuk sanglaba matam asi ka asida thonglonsanduna karamna leiramgadoribano haina mahakna mathuai nungaitana mamittagi mapitana sodu pairaga ka adu thong hangtoknabagidang changsilami aduga mahakna asumna khanjarami madudi aihakki ichanupa asi mangleidako asuk sangkhraba chahi ani si mahakna ka manungda kamdongna leiramgadoriba leirame haina khalabasu mahakki saru sayang natana karibu phanggadoribano haina mathamoida nungaitaba amadi penjadabaga loinana mamittagi mapi tana mahakna thong londuna machanupa thamlamliba so du tapna hangtokpa horoklami aduga atopa nakal amadana ka adugi manunglomda leiriba mahakki machanupa amadi Yadugar nupa adugi machanupi makhoi anina tapna thong hangbagi makhonlodu taraklami madudagi Yadugar nupa adugi machanupi aduna sumna hairaklami madudi he mahasoi thong hanglakliba asi kana oribajano karigumba thong hangliba nupa asi
ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯕꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯕꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯕꯥ ꯅꯠꯇꯗꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯕꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯖꯣꯠꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯣꯠꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯒ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯔꯨ ꯁꯌꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯀꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯁꯌꯥꯡꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯖꯣꯠꯁꯨꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯍꯨꯠꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯁꯔꯒꯔꯒꯤ ꯑꯞꯁꯔꯥꯒꯨꯝ ꯆꯪꯈꯣꯜꯂꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯥꯝꯃ ꯒꯨꯟ ꯆꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯣꯠꯁꯨꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯍꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯜꯂꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥꯗ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯏꯄꯥꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯍꯥꯁꯣꯏ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯞꯁꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯕꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯨ꯫ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ? ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯅꯤ ꯆꯨꯞꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯇꯝ ꯌꯦꯡꯖꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯖꯥꯗꯨ ꯃꯟꯇ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯃꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯎꯖꯕ ꯐꯪꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯃꯍꯥꯁꯣꯏ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯕꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯨ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯖꯈꯤꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯔꯣꯟ ꯆꯟꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯕꯥꯗ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯇꯧꯖꯧꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯖꯣꯠꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯔꯨꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯖꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯧꯖꯔꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯔꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯖꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯒ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯖꯣꯠꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦ ꯏꯄꯥꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯍꯥꯁꯣꯏ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯕꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯤꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯍꯥꯞꯀꯠꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯂꯨ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯛꯈꯤꯕ ꯖꯥꯗꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯄꯥ ꯅꯆꯥꯅ ꯅꯌꯨꯝ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯇꯥꯟꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯐꯜ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯛꯈꯤꯕ ꯖꯥꯗꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯅꯨꯀꯣ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈꯤꯕ ꯖꯥꯗꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯖꯧ ꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯕꯥꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯪꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯀꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯖꯣꯠꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯖꯦꯜꯒꯨꯝꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯁꯥꯔꯧ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯅꯤꯡꯇꯝꯕ ꯐꯪꯂꯅꯤ꯫
aduna nahaksu aikogi loinana chatkrasiyena hairami adum oinamok lairaba Joseph nupa aduna asuk thomoi sengna haijarabasu Yadugar nupa adugi machanupi duna yaramde maramdi makhogi babana ka adudagi lengdana thamliba mafam asidagi hentokchararoi haina yaramde madugi matungda lairaba Joseph mapa aduna makhutta pairiba so adu Yadugar nupa aduda langsalamduna mahak mafam adudagi khonglai yamna yangna thuna chakhirami aduga loinana matang aduda Yadugar nupa adusu lairangda mahakna chuhing londuna chini angangwa semduna chaduna laiba aduda hena pungning lupsanduna laiba maramna lairaba Joseph nupa aduna mahaki machanupa adubu phiengobuna jomsanduna puriba adu thawoina nachangna yenglamde asum tawna lairaba Joseph mapa aduna lambi adu yamna sangna laklaba matungda mafam amada mahakna porakliba machanupa adu tharaga phiengobuna jesaliba adudagi lokthoklaga makhoi anina ishwar khoiramjarami madudi he ishwar ibungo nahakna ipa isabu sigadoruba lambida khong thangjalubadagi thamoi sengna kanbire ishwar nahakpu hainingai leitana thagatchari hairaga makhoi mapa macha aniduna ishwarbu mathamoida chetna thagonajaraga ishwarbu hainingai leitana thagatchaduna khoramjarami madugi matungdagi makhoi mapa macha ani edu mafam adudagi khongna tapna khongsanduna mayum jangno laklami asum tawna makhoi mapa macha ani edu jangalgi mafam adu lantholaga labuk lamhang taba mafam adu yoroknami arapada longmi amana mahaki sannaduna kuhadagi sing lokthoktuna leiba adu makhoi mapa machana lamna urami madudagi machanupa aduna mapada sumna hairaklami madudi baba aihak nangoda aina tamjarakpa jadugi mahi adu utke aduna baba nang aina hairiba wahising asi thabakto oina onthorauko madudi aihak sallaba phajaba ama onge aduga thauri thuduna aihakpu mafam asidi chingduna chatlu aduga lamna uriba longmi asigi manaktamna chatlu aduga karigumba aihakna oliba sallaba phajaba asibu longmi asina jongadra leige hanglaklabadi baba nahakna jongani haina khomo aduga longmi asina sen piduna aihakpu leikhrabadi aingonda thuriba thauri asi loktholaga baba na khutta paihaubiho aduga aihakpu longmi du sinabira uana hairami madugi matungna machanupa na hairamliba thabak thorom mayam adu mapa ibungo lairaba Joseph nupa aduna hoi mahak khangle haina machanupa adu da hairami madudagi mikup adudagi kanadana mahaki machanupa adu sallaba phajaba ma olaklami asigumlaba machanupa gi tawbangamba jadu adu ubada mapa adu punga ami madudagi lairaba Joseph mapa adu machanupa na olaba sallaba phajaba adu lamna uriba longmi adugi manaktamna thauri thuduna chingduna chalami asam tawna mapa macha makhoi anina longmi adugi manaktamna yoksalakpada longmi aduna na hairaklami madudi kayada phajakraba sallabano haina machinda murum solami aduga mahakna asumna hairaklami madudi he sanpuriba mahasoi nahaki sallaba asi yongadra karigumba jolabadi aihakla horage na hairami madudagi Joseph lairaba mapa aduna asumna pakum piraklami madudi hoi mahasoi aihaki sannasi soidana jongani nahak laugadra haina hanglami madugi matungda longmi aduna asumna hanglaklami madudi he mahasoi nahaki sallaba si kaya laugani aihak laijerage na hairaklami madudagi Joseph mapa ibungna asumna hairaklami madudi nahakna karigumba aigi sallaba si leige haina khallabadi lupa 500 laugani hairami adum oinamok nahakna aigi sallaba si leidringagi mamangda nahak aina porakliba sallaba sigi matengna kuha asidagi ising lokthokpa asi kayam yamna lokthokpa ngambage haiba tu hana test taw nahakna hana kuha asidagi ising lokthokpa sijanariba sallaba asidagi aigi sallaba asina hena lokthokpa ngamlabadi nahak aina hairiba lupa 500 asi piraga aigi sallasi leijau na hairami asigumlaba lairaba mapa asigi pakhum asi tabada longmi nupa aduna lairaba Joseph nupa adugi machanupa aduna onba sallaba adu mahaki kuhagi ising lokthokpagi chakkar aduda kisanduna mahakna ising lokthoalami asumna lairaba Joseph nupa adugi machanupa aduna onba sallaba aduna mahaki sallaba aduna hana ising lokthokpadagi hena yamna puthokpa adu ubada longmi nupa aduna lairaba Joseph mapa adugi machanupa aduna onba sallaba adu mahakna lupa 500 piduna leirami adumoina Joseph mapa aduna sumna hairaklami he longmi oirba mahasoi nahakna aigi sallaba si leiba matamda aihakna sanda kiduna porakliba thauri asidi aihak piba ngamoi aihakna pujarakliba thauri asidi ai pujakhrage na hairami madugi matungda longmi aduna sumna hairaklami hoi mahasoi nahaki sanni nahakna pujarakliba thauri asidi nahak pujakhro madugi matungda lairaba Joseph mapa adu mafam adudagi tapna tholaklami madudagi lairaba Joseph mapa adu mafam adudagi yamna sangna laklami mahakna asumna lambi adu yamna sangna laklaba matungda ngasagi Joseph lairaba nupa adugi machanupa aduna onba sannadu longmi adugi makhuttagi nanthokhtuna kanna chenkhirami asumna mahakna kanna chelaba matungda miyoiba ama oina onthoklaga yamna sangna chenduna laklaga
mahaki mapana chaliba mafam adu tamna laklaga makhoi ani tapna chapminarami aduga atopa nakal amaromdana lawmi aduna mahaki sallaba adu nathoktuna chenkhre haiduna koitan tanarami asumna koitan tanaduna laklaba matung ngasagi lairaba josuba mapam sana lambi du chatuna leiramle mafam adu yoroklami aduga lawmi nupa aduna asumna hanglaklami madudi he mahasoi nangna ngasai engonda jolamba nahaki sallaba adu mafam khangdana thori nathokutuna chenkhre nahak aigi sallaba adu thengnabra kariguma thengnarabadi nahak engonda amukta takpiyo na hairami asigumlabu lawmi adugi wahang adugi pakhumoina lairaba josuba mapa aduna sumna hairaklami madudi he mahasoi aigi sallabadi nangonda paisa piduna aihakna mafam aduda sinaramlabani madugi matungda aidi mafam adudagi yamna sangna lakle aihaki san adu nahakna mafam aduda leihoraba matungdagidi aidi kanasu udre nahakna sallabadu karomda chenkhibano haina thirubana phagani ana hairami asigumlaba josuba mapa adugi pakhum adu tabada lairaba lawmi adu mathwai nuaitana mahak mafam adudagi thadoktuna mahaki chenkhriba sallaba adu kadomda chakre haiduna wakhan nuaitana thinabagidama hankhirami madugi matungda lairaba josuba mapa macha ani du yamna wakhan nuaina mayum tana lakpagi lambida harau nuaina wari saduna laklami aduga atopa nakal amadana Yadugar nupa aduna mahaki machanupina ngasaigi josuba lairaba nupa adugi machanupa aduda Yadugar mayamdagi athoiba jadu punama mahaki machanupina lairaba josuba nupa adugi machanupa aduda tambikhre haibasi mahaki mapana khanglami madudagi Yadugar nupa aduna mahaki machanupi adubu tathi tawoina tawbidana yamna thina otnabirami madugi matungda Yadugar nupa aduna lairaba josuba mapa machana mayum jawdringaida makhoi anibo hatlurage haina mapa machana lakadabu lambi edomda upambi amagi makhada phamduna ngaiduna lerami aduga asomdana lairaba josuba mapa macha aniduna ngasai Yadugar nupa adugi machanupi duna hairakpa paukta adu indaba makhai yum yodringaida lambi digi paisa tanganuko haiba adu kauthoktuna makhoi ani paisa tanba lambi adomda khongdarami madugi matungda lairaba josuba nupa adugi machanupa aduna amukaso hairaklami madudi baba aihak hantakti ut oina olaklage aduga aina oliba ut asi leigi haiba matamda paisa yamna launaba honabiyo aduga babana kawroidu wafam amana aibu yonba matamda aingonda thuriba thori edu babana lokthokpa kawgonuko hairami madugi matungda machanupa aduna ut olaga mapa macha ani du lambida asum yum yawnaba laklami makhoi ani ne yum yawnaba lakpagi lambida u pambi amagi makhongda ahal loirba nupa amana phamduna leirami phamduna leiramliba nupa ase atei kanasu nate ngasagi Yadugar nupa aduni Yadugar nupa aduna josuba mapa macha aduda asumna hairaklami madudi he mahasoi nangi ut asi jongadra haina Yadugar nupa aduna josuba nupa aduda hanglami asigumlaba Yadugar nupa adugi wahang aduda josuba mapa aduna asumna hairaklami hoi mahasoi aigi ut asi jongani na hairami madudagi Yadugar nupa aduna nahaki ut asi paisa kya lawgane na hangami madugi matungda josuba nupa aduna asumna pakhum piraklami madudi aihakna porakliba ut asi lupa lising ama lawgani aihak lupa lising ama dagi lupa ama phawba taba ngamloi hana hairami mahakna lupa lising ama lawgani haiba wahai adu tabadagi ahal lorba Yadugar nupa aduna mangonda yauriba sengao adudagi paisa lupa lising ama lokthokutuna lupa ama ta phawba tadana mahakna hairiba paisa adu pirami madugi matungda josuba lairaba mapa aduna ut adu Yadugar nupa aduda pithokjingaida ut adugi makhorida thuriba thori adu lokthokutuna pinaba honarami adumoina mo ut leiriba nupa adudi Yadugar nupa ama oiba maramna ut asida thuriba thori asi lokthokutuna piraklabadi mahakna pangthokke khanduna lakliba thaba asi mai paklaroi khanbadagi mahakna sumna hairaklami he mahasoi nahakna nahaki ut asi lupa lising amadagi lupa ama ta phawba taroi haina haikhraba matungda aihakna nahaki utki mamal adu lupa ama phawba tadana aihakna pire aduga nahakna ut asida thuriba thori asi phawba piroi haibadudi nahak yamna lali aduna aihak ut asi puba matamda kadaidagi thorina puraga chatkadoribano nahak thori asidi lokthokpa yaroi na hairami asigumlaba Yadugar nupa adugi wahai du tabada ahal loirba josuba mapa aduna sumna hairaklami he ahal loirba mahasoi ut asi aina porakpani aina ut asi jonba matamda thori asi pige natra piroi haiba asi aigi apambagi makha poli maram asina nahak thori asidi puba yaroi na hairami madugi matungda ut leiriba Yadugar nupa aduga ut joliba josuba nupa asiga makhoi ani thori asigi matangda ningai sangdanarakpadagi makhoi ani law khongduna khatnaba chainaba horoklami
ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯗꯣꯔꯤꯗꯒꯤ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯄꯗ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯈꯥꯝꯇꯣꯛꯂꯨꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯠ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ, ꯎꯠ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯁꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯨꯄꯥ 1,000ꯗꯒꯤ ꯁꯤꯀꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯗꯅ ꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯎꯠ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯁꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯪꯖꯒꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯗꯤꯁꯥꯏꯗ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯨꯝꯕꯅꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯥꯟꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤꯌꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯎꯠ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ, ꯍꯦ ꯃꯍꯥꯁꯣꯏ, ꯅꯍꯥꯛ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯁꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯎꯠ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯨꯄꯥ 1,000 ꯂꯧꯒꯅꯤ, ꯂꯨꯄꯥ 1,000ꯗꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯤꯀꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯩꯁా ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯨꯄा ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯤꯀꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯅ ꯄꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯎꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤꯗ ꯊꯨꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯖꯣꯠ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ, ꯍꯣꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯎꯠ ꯑꯁꯤ ꯌꯣꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯗꯤꯁꯥꯏꯗ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯣꯠ ꯁꯨꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ, ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯎꯠ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯎꯠ ꯑꯁꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯗꯤꯁꯤꯖꯟ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯖꯣꯠ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯅꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯎꯠꯀꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤꯗ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯖꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯎꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯎꯠ ꯑꯗꯨ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯝꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯣꯠ ꯁꯨꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯀꯗꯧꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯠ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯖꯣꯠ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯎꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯔꯤ ꯊꯨꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯣꯠ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯍꯤ 2 ꯆꯨꯝꯅ ꯖꯥꯗꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯂꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩꯕ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯠꯇꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯨ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯎꯠꯀꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤꯗ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯕꯨꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯏꯌꯥꯡ ꯌꯥꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯎ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯔꯥꯏꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯎꯠ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯟꯅꯨ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯦ ꯈꯪꯉꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯪꯖꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯅꯨ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯟꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯟꯅꯨ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯖꯣꯠ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯪꯖꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯥꯒꯗꯧꯔꯦ ꯈꯪꯉꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯌꯦꯡꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ 3-4 ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯄꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯄꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨ ꯅꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯟꯅꯨ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯖꯣꯠ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯟꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯖꯥꯗꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯟꯅꯨꯗꯒꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯪꯖꯥ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯪꯖꯥ ꯑꯣꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯇꯥꯁꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯄꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯁꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯣꯠ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯥꯗꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯣꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ
मखोइना पोरकलिबा लेबाक पेकपगी पात्रसिंग अदु लेबाक थन्ना थन्ना हापलगा मयुम माइकैरमदा पांगलक्लमी अदुगा जादूगर नुपा अदुसु अराइबा मिसक्ति नत्तबा मरमना ngasai josuba nupa adugi macha nupa aduna khudop onduna nupi adugi makhuta season kiba khudop adu launa bagi dama nupi adugi mayum tana tapna paiduna tanara ami nupi sing adu masa masa gi lebak sing adu mayum da puduna changna khraba matungda wainu onduna lagliba jadugar nupa aduna ahal loerba nupa amagi saktam da onthokutuna ngasai gi khudop siduna chatkhiba nupi adugi mayum da thong thilaktuna bikhari lakchariye nakhoi kariguma posak khradi hapiyu haina junggi mapanda thong thinba adu ngasai khudop siduna chakhiba nupi aduna thong hangtoktuna yenglami aduga mahakna bikhari lakliba asi mahaki mayumda leiba ata khara hapirukige haina thumuk amada ata khara haptuna puthoktuna tholaklami aduga mahakna ata adu hapirage haina ahal loirba nupa adu da hairami matang adu da jadugar nupa aduna onba ahal nupa aduna asumna hairaklami he changkholaba masak phajaraba nupi aihak nahakna hapkodriba ata asi lauge haina lakpa natte nahaki nakhutta siriba khudop asi aingonda piro hana hairami matang adu da laisabi aduna asawbaga loinana asumna thina hairaklami he mahasoi nahak bikhari ama oibata natana aihakna hapliba posak asi lauge haidi natadana aigi khutta siriba khudop asibo nahakna lauge haibadi nahaki kari natik nagul leiduna aihakna siriba khudop asi lauge hairibano haina tathi na nganglaklammi jumgi thonganda asumna law khongbagi makhol adu nupi adugi mama aduna imungda taraklami madudagi mahakna karino aihake thonganda law khongduna khanariba si kanaga oiriba jano haina mahakna mapanda tholaktuna yenglaklammi madugi matungda nupi adugi mama aduna makhoi ani ningai sangdanoduna makhoigi thonganda khanaram leba adugi maram adu mama aduna khanglaklami nupi asigi mama asisu yamna thaksi kasi naiba amadi thawgalon bebar khangbada natana ahanda kari ngangani kari ngangoi haiba adu yamna cheksina chachaba mama am oiba maramna mahakna machanupi da tathi na nganglaklammi madudi he chanupi karino nahakna ahal loiraba bikhari nupa asida khanaba chainabaga loinana asumna law khongduna tawriba asi ahanda kari thawgalon bebar utkani haiba asi nahak karimata khangdrabra nahak de jum masigi waitaina bagidama laibak pekluso haina thakhraga nahak kanagumba lamlanba misakna pirakpa khudop asi siduna mafam asida laklibano nahakna tawriba phatraba thaba asi napada taktuna khangandringaida khudop adu yamna thuna pithokho ahal asida na hairaklammi madudagi machanupi adu nungari marakta ha oiba adu oikhirami madudagi mahakna asumna khanthara ami aihaki imana ngangduna chaibasu chaiba aduga ahal loirba nupa asigi aningba apamba thunganbasu thunganba aingonda siduna leiba khudop asigi dori dege aihakna khunti chagadugui sarukpudi khudop asi pithokhrage haina khudop adu mahakna makhuttagi lautholaga ahal loirba jaduga nupa adu langthorami asum tawna lairaba josuba nupa adugi macha aduna onba khudop adu jaduga nupa adugi makhutta tadringaida mahakna hunu onduna mafam adudagi yamna yangna thuna paikhirami mikuptuda jadugar nupa aduna ahangi saktam lauduna lakliba adusu khudakta langja ama onduna khunu adubu hatlage haina tanakhirami asigumlaba mamangda amukta thokhidriba thawdo adu nupi macha amadi mama makhoi ani adu junggi mapanda yengduna lehorami madugi matungda lairaba josuba nupa adugi macha nupa aduna onba khunu amadi jadugar nupa aduna onba langja makhoi ani amana phagadobagi amana nanthoknabagi da mohona aduna koi paiduna lakpa aduda ningthaugi konunggi jaga adu yoksalami madudagi lairaba josuba nupa adugi macha nupa aduna ningthaugi konung adu yoksalakpada ningthaugi darbada phamduna leiriba ningthau amadi praja mayam adugi marakta paisalaktuna ningthau adugi luhuk mathakta kunu aduna sanagi langla ama onduna luhuk mathaktuda tasinkhirami aduga loinana langja onduna lakliba jadugar nupa aduna langja olambadagi lairaba chakniba nupa amagi saktamda onthoraklaga mahana ningthau aduda asumna nijarami madudi iningthau ibungo aihakna ningthau ibungo nahaki nafamda kariguma posa amai nijari na hairami asigumlaba chakniba nupa adu ningthau aduda niriba posa adu karino haina ningthau aduna mangonda hanglammi madudagi ahal lorba chakniba nupa aduna asumna hairaklammi madudi iningthaugi luhuk mathakta sanagi langla ama taduna leiriba posa adu aingonda sinabiyu na hairaklammi matang aduda ningthau nupa aduna asumna khalaklammi madudi kayada ngamkhraba chakniba nupa no aihaki luhuk mathakta kadaidagi sanagi langlano mahakna niriba si haina mahakna makhutna maduna yenglubada sanagi langla ama taduna leiramba adu ningthau nupa aduna thengnarami madugi matungna ningthau nupa aduna mahaki luhuk mathakta leiramliba sanagi langla adu ahal lorba nupa aduda pige aina honaringai mikup aduda sanagi langla adu lik mari ma onduna laibak makhada takhirami asumna sanagi langla aduna lik ama onduna laimaida takhiba aduda jadugar nupa aduna mahadu mantra sonjaduna jenba ama onthorami
mahangna jenba olaba matungda laimaida taaduna lairiba lik adu sijanaba honarami matang aduda haithoi singthoraba Yadugar mayam laktagi athoiba Yadugar amagi mahi tamlaba Lairaba Josuba nupa adugi macha aduna hongdong amuba ama lik adudagi onthoraktuna mahakpu khunge haina changchelakliba jemba adubu khudakta chiktuna hatoklami asigumlaba amukta thokidriba thongdo ama ningthau adugi mamangda tawriba aduda ningthau adu pungangakpaga loinana mahak masa matanda wakhan khantajaduna mahaki mantri mandon amadi praja mayam adugi marakta ngahak mangduna wakhan khalami madudi ngasi aigi mitmangda tawriba mawong mato sibu karino mamangda amukta ukhidriba mawongda aigi mimangda ngasi tholiba thogdo asi angakpa amani haina wakhan khanduna mathanda murum solami matang aduda Lairaba Josuba nupa adugi macha nupa aduna hawdong onduna lairiba adu ikhang khangawdana masak matau fajarba wang chawraba chinglemlaba pakhang amagi saktamda onthorami adugo mahakna ningthau aduda asumna kawraklami madudi iningthau ibungo ngasigi iningthaugi mamangda thokliba thogdo asi mamangda amukta ukhrabra haina hanglaklami asigumloba pakhang nupa asi wahang asi tabada ningthau adu mahaki wahang asi mamangda amukta khraba ukhraba amagi wakhalonda ngahak ningsingba phawbagi mami ama uba phanglami madugi matungda ningthau nupa aduna asumna pakhum piraklami he mahasoi jadu hairaba pakhang nahakna ngasi aigi minmangda uliba thogdo asi aihakna mamangda amukta ukhidreba thawong thogdo ngaktani na hairami asigumlaba ningthaugi pakhum adu taraba matungda Lairaba Josuba nupa adugi macha aduna asumna pakhum piraklami adudi iningthau ngasidagina matam kharagi mamangda iningthangna pigani haina wasaktuna haikhiba kariguma wahai ama ningsingbara yengo hana hairaklami asigumloba Lairaba Josuba nupa adugi macha nupa aduna hairakliba wahang adugi pakhum adu tabada ningthau adu pungangakpaga loinana mahakna asumna wakhan khandajarami madudi aina ngasidagi mamangda karigumba thabak thauram ama tawgani haikhibaga yaukhiba leibra haina mathanda wakhan khantajaduna ningsingnabagi pangan shakti puthoktuna wakhan khantajarami madugi matungda ningthau nupa aduna ningsingnaba honaba wakhalon mayam adu ningsingba ngamlaktabadagi mahakna asumna hairaklami madudi he Yadugar hairaba mahasoi pakhang nupa aihakna hakna haiba wahang asigi pakhum asi piba ngamdre aihakna kari karamba wahi haikhiba leibano haiba adu ningsingba thoktre an hairami asigumloba ningthau adugi pakhum adu taraba matungda Lairaba Josuba nupa adugi macha nupa aduna asumna ningthauda ningsingnaba wahi khara hairaklami madudi iningthau ibungo ngasidagina chahi kharagi mamangda aigi babana ningthau ibungo nahaki konungda laktuna iningthaugi nachanupi Rajkumari adubu aihaki loinabi oiduna mamong nupi ohenbiyu haina niba lakhiba matamda iningthau amadi iningthaugi mantri mayam pullaga aigi babada hairakhiba amadi wasaklakhiba adu ningsingbiyu madudi ngasigi sangsara sida iningthau ibungona mamangda amukta ukhidriba thodok thauram kaya ama utpa ngamlabadi iningthaugi nachanupi Rajkumari bu aihaki loinabi oina pigani haina numituda wasaktuna haikhiba adu iningthau ningsinglibra hana Lairaba Josuba nupa adugi macha nupa aduna hairaklami asigumlaba Lairaba Josuba nupa adugi macha nupa aduna hairakliba wafam mayam adu taraba matungda ningthau adu gyan laami madudagi ningthau adu mantri mandon mayam amadi praja mayamgi mamangda ikai phirup khumbadi yadaba maramna haidokhiba amadi ngakthokhiba ngakpa haiba asi ningthau amagi tawdraba yadaba thabak ama oiba maramna ningthau nupa aduna mahaki macha nupi adubu mangonda luhongduna piragani haina praja mayam sinba thungna khangalakhi madugi matungda Lairaba Josuba nupa aduna mahaki macha nupa adubu luhonggadorba Rajkumar amagi saktamda sagon amagi mathakta fajaraba Rajkumar amagi saktamgi firon setuna ningthau adugi macha nupi aduga luhongnabagidama ningthaugi konung tana laklami madugi matungda ningthau adugi macha nupi amadi Lairaba Josuba nupa adugi macha nupa makhoi ani luhongduna yamna chauna laibak praja punamak sinba thungna khanganduna mahaki macha nupi adubu Lairaba Josuba nupa aduda luhongduna sinarakhi aduga loinana ningthau nupa adugi macha nupa amata yaujadaba maramna mahaki macha nupi Rajkumari adubu Josuba nupa adugi macha nupa aduda luhongduna harauduna khusinnarakhi asum tawna chahi kya haukraba matungda ningthau adu ahal asum oisalakpa maramna masagi karigumba nungaitaba amadi anaba amadagi mahak sangsa thadokhirami asumna ningthau aduna sangsa thadokhraba matungda mahaki macha nupi Rajkumari adubu luhongduna lawriba Josuba ahal adugi macha nupa aduna laibak adugi ningthau oirami mahakna ningthau oiraba matungda makhoigi lam adu mahakna sasan phajana tawduna yamna nungai yaifaba ing tappa mara chetpa leiba ama oiduna punsi nungsangna khungang adugi miyoi praja mayamgo loinara ningthau amadi Rajkumari makhoi ani
ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯍꯤꯡꯈꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯥ ꯇꯞꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯪ ꯇꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯤꯖꯔꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯂꯤꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯛ, ꯀꯃꯦꯟ, ꯁꯤꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯨꯡꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯍꯣꯂꯤꯋꯨꯗ, ꯕꯣꯂꯤꯋꯨꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯖꯦꯗꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯔꯣꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ꯫